Volkswagen Tiguan, un auto bunita por cierto, nechi vista. Leuk bo wak. E motor basta poderoso toch. Turbo cu ta backup ta haci e bunita auto cu ta. Esaki ta beta un dje bon safety nan ki auto tin te men. Pero pa drenta seat belts zona cu mester bita por seat belts awor nos ta safe pa sigui core. Esey ta safety. Un di e great cosnan tambe cu mi a goza di Tiguan ta e sistema cu bo por parkera facil cune. Awor nos ta bay wak cu ta berdad. E Tiguan e tin e features cu ta bisa bo cu e tin e parking assist. Ke men sa ke ta un bon opcion pa hendenan cu ta parker poco dificil. Wak e Tiguan mes ta specifica, laga stuur wi bay toh ke men e Tiguan mes ta midi e distancia entre dos autonan. Anto ora bo yega na e distancia mes ta bisa bo cu practicamente ey mi ta ok pa parker. Ora ta bisa bo no sa clava bek. Simplemente mi ta cu e auto hinca den reverse y bon wak di pasa. Simplemente guia e wak den e monitor wak y mi ta haci su cos trankil. Ta keda wak e pantaya ta bisa bo bek bek bek. Único cos cu tin que haci wak e pantaya ta chek bisa bo bo yega su distancia bo ta haci tende ta pita ayi. Ok, bo simplemente get in drive wak e mes ta bira stuur. Ok, ok bo ta bisa bo trobe bo ta yegando e auto. Bisa bo patras trobe bo tin que reverse. Anto e pelicula a caba sin mi. E mes ta parker su cos. Anto un dje bon safety nan tin tambe cu ora bo ta seki para of bo yega cerca di un vehiculo e mes ta para cu e brek bisa bo ey bo yega bo distancia wak parke assist auto nechi nechi parker. Básicamente e dash di ocho inch ta guia bo fácil den tur e procedura dje auto. Y por cierto riba e pantaya di ocho inch aki bo por lòk dos telefòn riba dje. Di modo cu bo no tin cu usa bo telefòn na man, sa polis no ta verveel den caya. Tambe ta hopi great di e Tiguan aki ta airco friu. Ora den e calor aki ta bal la pena tòg. Si ta haci bam nan tiki duro pero e ta ok. Aparte loke ta trata muziek tambe. Bon muziek, respet. Bas ta bon, stereo ta bon, surround di auto tambe ta bon. Y loke mi a gusta di auto tambe ta e parti cuero paden. E ta cuero paden modo cu e por limpia facil, vooral ora bo tin mucha. Esa stulnan di paña ku kòne e ta bira fafel ora kosnan lèk riba nan pa mancha ku por den stul di mane e ta limpia fásil. E stulnan patras tambe ta basta konfortabel pa bo tin algun moda di papia ku amigunan, bo famianan, bo yunan. Ègt un outo di famia ku e ta konsehabel hopi bon pa un outo di famia. E ta shete asiento, pero e parti te patras di e di tres rei ta un poko kòrtiku. Te mende ta un poko chikito ku bo ta bisa ku kiko bo por usa e spasio a base si bo disidí bai pone hende sinti nan. Esei ta ta un un tiki na deli dje. E auto tin e modo di papia diferente mode pa kore den. Awor aki nos ta koriendo den e e modo di ekonómiko pa no spar poko gasolin, pero tin bia den mi trabou tambe ku Bo tin ku get on the ball move pa bo yega sierto kasonan ke mende Despues ta hasi Tijuana pa loke ku nan ta primiti tambe wak ku e ta kuadra ku tur e realidatnan ku tin. Awor aki simplemente nos ta den e modo economy, anto telefon ring, kos a pasa nos tin ku kore ban pa bai. Nan ta sali move tòg. Esaki ta tok un poko flo pero esei ta e parti economico cu e tin dje auto. Awor ta bay test e otro un parti cu nan ta papia dje cu ta e sport mode. Y por cierto e auto ta un auto no dificil pa bo traha cu tur e detayesnan cu tin den dje. Simplemente aki nan tin e e mode, nos a cambia aki nan, right? Si bay di e screen full digital manera mi a splica hoy, nos a bay sport mode. Awor aki tin mes tur e sistema dje auto a cambia, awor nos ta bay test wak cu ta berdad. Ya kaba bo a sinti kaba e salida dje auto ku tur kos a kambia ku e auto move un tiki mas agresivo ke men di ya tòg loke nan primintí tòg e lo kumpli basikamente ku e parti ei. Pa nos para un tiki mas gasolina nos a bole hopi nos a bai na e switch bo por switch koriente tambe bo ta switch bai e economy bek modo ku bo ta spara poko gasolina. Otro bon featuresnan ku e auto aki tin ku anochi ku e tin e e light assist ke men esei ta nifiká na modo di papia ku ora un auto ta biniendo riba e man kontrali ku e lus no ta blendu e shofer kontrali ta nifiká ku e lus ora e mira e otro lus di otro auto e ta dim e lus e ta bai e lus un tiki abou pero tòg pa bo sigui mira anto ora e pasa e auto E ta bole lanta su lus pa bo mira un tiki mas leu. Esei ta bon dje auto aki ku e tin praktikamente sensor rònt su kurpa. Un di e otro featuresnan tin ku ora bo ta bèk, ku ora ta yegando hopi serka di un opstákulo, e sensornan ta para e auto, anto si bo keda pretendé tòg di primi tròp, e ta lanta e brek di man, e ta lanta handrem, modo ku e auto no ta sigui bèk bai dal. Si tambe ta otro un bon opcion cu e Tijuana aki tin. Bale la pena. Otro aspecto sumamente interesante di e Volkswagen Tiguan ta e opcion pa abri bahul via di sensor. Otro opcion tambe ta e spiel. Ora bo ta para pa bo hinca reverse, e spiel ta low bay un tiki abou, modo cu bo ta mira bo parti patras di bo bumper. Modo ku e parti visual, anke e outo ta tin su sensornan ku ta kontrolá detayesnan, pero tòg ku bo spil parti pafó tòg bo ta mira e detayesnan tòg ku bo ta tene un tiki mas kuenta kuné. Por sierto un di e nechinan tambe ku e outo aki tin ta e panoramic dak e tin, modo ku bo skuif esera bo ta mira full shelu ariba. Nechi, nechi opshon. Ami lo preferá, mirando e grandura di e outo, e opshon dje motor ami lo hasié tòg un tiki mas grandi, por ta un seis silinder. So awor aki e ta un kuater silinder, e ta pushá pa un 2.0, anke e turbo ta yud'é hopi, pero tòg mi preferá un motor un tiki mas grandi pa e body aki. Pero como pa un auto di famia bo ta bisa tog bale la pena si of no? Pero esey ta mi opinion. Volkswagen Tiguan, un nechi auto. Nos a logra test drive e. Kumesa, awor ta keda na bo pa bo si'e. Nos ta topa den e proximo test drive.